Ugma ang Bureau of Fire Protection sa pigpapahiling na suporta sa inda kan lokal na gobyerno sa mga kampanya asin programa kan sa indang opisina arog na sanakan pigbubusol nindang kaisa campaign kun sain binilog ang kaisa campaign sa irarom kan Oplan Ligtas na Pamayanan program nga ni maedukar paglalo ang publiko kabalinaan man na inlain na establishmento sa banwaan sa pag-ibitar sa mga insidente nin kasulo. Sigon kay Senior Fire Officer 1 Alexandra Flores, dakula ng gada ng bagkan LGU sa mga pigbubusol nindang programa. Mas napapahiwas asin napapakusog da kaya kan lokal na gobyerno ang sa indang kampanya kontra kasulo. LGU Kamalig namin is very supportive when it comes to the BFP program. So malaking tulong po yun talaga para mas mapalaganap namin yung mga campaigns namin sa grassroots levels po, lalong-lalo na po sa mga communities po. So with that po, mas kami dito sa BFP mas iniigihan pa po namin yung mga activities namin and yung effort namin na mag-reach out po sa mga communities. Apara sa LGU Kamalig, pigpapasalamat man ni Flores ang nare-receiving suporta gikan sa 27 panindang katabang sa pagpautob kan sa indang mga programa na gikan pa sa mga manlain-lain na opisina. So sa katunayan, na-awardan na sila ng kaisa Star Seal sticker last year, 2022, and this March, most probably ma-awardan pa din sila kasi compliant sila and napanatili nila na fire-free and fire-safe yung establishment nila. And yung mga responsibilities as kaisa partners, nagampanan naman talaga po nila. Sigun sa tagapagtaram kan LGU Kamalig, padagos na malalaoman bako sa nakan BFP kundi kan gabos na ahensya ang sa indang pagsuporta urog na kun ini ang madaranin karahayan sa publiko. This is part of the mandates of Mayor Caloya. It is stated under the 12-point executive agenda na i-prioritize dapat ang community pag-abot sa arog kaining approach kang public service. This is kumbaga a whole of government approach na bako lang po sarong opisina ang nagdadalagan, bako lang sarong opisina ang nag-effort kundi sarabay kita. Dugang pa ni Florese, maski sinda, personal man na nag-iiba sa pagburo-barangay kan BFP. Nagsagibo po ang BFP, katabang po ang LGU, especially the MDRRMO and the MHO, yung mga training sa barangays. Kaya tigduduman mi po sinda, tangan hindi na po sinda magdigdi para mag-meeting, lalong-lalo na as compared sa ngunyan, mas makusog ang impacts kang COVID-19 pandemic kay itong nakaaging taon. Hunyo 2021 kan magpuon ang kaisa campaign. Para sa mga baretang tatak, Bicol, Mariel Lorenzana.